Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom mloog cov saib txhua tus sawv daws. Nyob hnub no kuv yuav los muab tsob tshuaj no rau tham rau peb Hmoob sawv daws tau siv tau yoom nawb, qhia sawv daws paub siv. Tsob tshuaj no mas zoo li no nawb, saib tseeb zoo no, nws ntse tseeb tseeb nawb, zoo no. Txhawv cov paj mas, cov paj zoo li no nawb, cov paj mas zoo li no, txhawv cov paj zoo li no ne. Nias muaj ntsis tsw tsw os mas nws zoo ua tshuaj mob taub hau kub ib ce, muab coj los rhaub zaws kuj zoo na. Muab twb tsis tag li xwb, nws cov poj niam xya me nyuam, txoj hnyuv xya me nyuam ntawd hlauv los kuj muab coj los sub zaum kuj zoo na, los sis yog ib them tshuaj zoo os. Twb tsis tas li tsob no na, tsob no mas ho yog peb hu ua mov yauv no, kuj yog ib tsob ntoo ua tswg vaj xwb yooj yim cog, tab sis mas nws koj muab riam hlais mas los ib co kua mis mas yog raws plab, pheej tsis paub zoo kuj muab los cov kua mis coj los haus kuj yog zoo ib qhov tshuaj raws plab na, ib them tshuaj raws plab. Kuv muab piav rau tham rau peb tsev neeg Hmoob sawv daws, leej twg mob no los ho muab siv nawb, kom qab muab yoom nawb.